stai giocare con pando sa ma sta a ridere così tanto panda ma sta a ridere insieme stai giocare con pando ciao pando ciao è solo tuo panda è bello sto giacattolo vero sono proprio divertente questi giocatoli che ripetono le parole di bambini bambini sviluppano tanto linguaggio vero mamma mamma va a lavare le piatti tu gioca ancora vabbò che stavi dicendo ma chi ti ha imparato questa brutta parola ma chi ha detto chi dici così brutto io e da dove hai sentito e chi l'ha detto una parola così brutta ma dove l'hai sentito però dove l'hai sentito non lo so allora ora c'hai amico samuel ma parolacce brutte non diciamo ok hai sentito pure pando ti ha detto le parolacce non si usa attento con le piedi perché puoi fare male ok poi pando fa così pando fa così davi un bacetto un bacetto bello a mamma un bacetto bello a mamma eppure samuel dammi la mamma oh che tosse ma eppure a mamma eppure io voglio sa da te eppure io voglio sa da te hai sentito sa mamma mamma hai sentito sa ma tutto spazio tuo si ok vabbè vado a lavare piatti dai dai faccio veloce io voglio dire samuel vuoi dire samuel con con microfono ok ok bravo vuoi martellini salute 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 fantastico tornavi ciao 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 bravo ciao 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 hai imparato a dire il tuo nome sei contento vero pure mamma è contenta